Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík, 5 mac, 2023, aijja buidbar din, Debaingor Fottoilla Dheilor mazé, aziya 30 maincóre añár bái mastor Nobi Hóson sáfor torfóttun, Mondur mastor Nobi Hóson sáfor torfóttun 120 lák thiañ diyé dé héçe bútore. Debaingor Fottoilla Dheilor mazé 50 gór, 50 góror mazé, imar mazé 30 górore 30,000 dóre, ek femilir mazé 30,000 dóre thiañ der ziya. Añárar ustad sáfe nizor áte áte baade ek góror mazé, ek femilir mazé 30,000 dóre thiañ der ze. Yián Aikkafor mazé bicí hóraf óiye dé héçe bútore yián ekkán gór uddúa baki nái. Tarfor manúic 17 zon yián mazé cóhid óiye ziya. Toi onorá thiañ faiyó né ze? Hodúnor dóre faiyó? Iín hone diyé dé ze? Mondur mastor Nobi Hóson sáfor torfóttun onoráre ek femilir mazé 30,000 dóre diyé dé ziya.